Round Up News te apni khan sob ke swagat kuri ase. Ami Melissa Laimchen, aibi etia headlines suni lobo. Nagaland Chief Minister laga residential complex State Banquet Hall te ekta joint parliamentary meeting loise United Democratic Alliance khan. Etu meeting te UDA laga notun chairman chunise. I Miunen Jamir ke Nagaland State Chief Information Commissioner banai dise. Aro tai office te 3 saal nishina bohibo koise. Rajya Sabha MP KG Kenye laga tenure April 2, 2022 te khotom hoise aro etu opor notun Rajya Sabha MP chunibole laga khobor khan olop thaki kena janai dibo koise K Therie pra. Therie pra press note te koise BJP khan etu seat lobole nimite chuji ase. Dimapur Police khan panchta Assam Rifles logot mili kena NSCN Akato Chopi faction laga nota cadets aro duijon civilians ke Padam Pukhri jaga te kidnapping mamla te dhurise. Dimapur laga Ao Yimkhiung Baptist Colony te ghor ekta jui ulai kena julise. Jui ula karan to etia bi najane, kintu short circuit hoise koi kena bhabna rakhi ase. Aro etia khobor khan details te janai dibo. Nagaland Chief Minister laga residential complex State Banquet Hall te United Democratic Alliance khan ekta joint parliamentary meeting loise. Meeting te NPF leader TR Zeliang ke UDA laga chairman banabole faisla loise. Aro 9th February te NPF MLA khan majote ekta notun minister chunibole ase. Spokesperson Neba Kruno pra MA laga naam opor eku jankari dia nai. Etu minister laga post vacant thaka to ex forest minister CM Chang laga mot hua karone ase. Khobor jania hisab te minister notun chunibole laga program Dr. Imkongnibam Ao Hall, Kohima Raj Bhavan te pujor 9 baji pra lobo. So we have decided to appoint, I mean, yeah, this TR Zeliang as a UDA chairman. The decision was taken today. So, and then one ministership will be given to NPF tomorrow. The swearing will be at 9 a.m. tomorrow morning. Raj Bhavan. Venue? Raj Bhavan. Raj Bhavan. So which post, which MLA will be given the? It is, I cannot tell you now. The prerogative of the chief minister. Yeah. So then if he is given, one from NPF is given the ministership, from which party will the bird be elected? Nagaland Lokayukta Police IGP aro Director khan Dr. Imkongnibam Memorial Hall, Raj Bhavan te Tuesday din I Miunen ke Nagaland laga notun Chief Information Commissioner banaise. Miunen Governor laga samne oath loi kena appointment Tuesday pra shuru kurise. Oath taking ceremony te Chief Minister Neiphiu Rio aro dignitaries bi shamil thakise. Notun Chief Information Commissioner Miunen 3 saal nohoile bi 65 saal napuncha tak office hold kuribo. I, Miunen, having been appointed the State Chief Information Commissioner of the State of Nagaland, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge, and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution. December 4 aro 5 laga Oting Hatsa opor te Konyak Civil Society Organizations, Assam Rifles aro Mon District Organization pra Monday din round table first talk rakhise. Konyak Union pra Oting Hadsa te muria manu khan laga opor justice mang kuri kena India laga president ke representation submit kuri kena ek din piche te itu meeting loishe. Representation submit kuria te Konyak Union pra officers aro jawan kun kun Oting Hadsa te 14 Konyak bhai khan ke murai dishe, tai khan sob ke saza dibole lage koishe. Itu laga opor te civilians khan thakia laga osor te army camps khan kiman ase itu sob hatabole mang kurishe aro AFSPA repeal kuribole demand kurishe. Non cooperation laga opor te Konyak CSO pra koishe, muria manu aro jokhom hua manu khan laga opor justice nanya tak tai khan laga stance ke withdraw nakuribo aro eneka dangor faisla to ENPO level te loi jabo. Konyak CSO pra justice pabole laga opor sawal kuria homoi Assam Rifles khan koishe, justice to ki hoilebi deliver kuri dibo koi kena admit kurishe. Situation laga opor te second round table thakibo koi kena Major General pra janaishe. Konyak Civil Society Organization pra first round table meeting ekta rakhishe, jua sal 4th aro 5th December laga hadsa opor te kotha patibole. Meeting te Mon Administration, Assam Rifles aro Konyak Civil Societies khan shamil thakishe. Meeting te tinta demand mang kurishe. First te hadsa te shamil thaka jawans khan ke court te lui jai kena action lua to public ke bi janai dibole. Second te army camp civilians laga osor te thaka khan sob ke hatai dibole. Aro last demand te AFSPA hatai dibi koi kena mangishe. Rajya Sabha MP KG Kenye laga tenure April 2nd, 2022 te khota hoishe aro itu opor notun Rajya Sabha MP chunibole laga khobor khan olop thaki kena K Thire pra janai dibo koishe. Thire pra press note te BJP khan itu seat lobole nimite chuchi ase koishe. Tai itu opor te NDPP aro NPF khan regional party ase koi kena RSS BJP karone sob kam kuri di ase jua 19 sal pra koi kena dosh dishe. NDPP aro NPF khan Hindutva nationalism to manzur kuri loishe aro tai khan BJP laga team B ase. Tai khan to politics mamla te dhoka dia khan majote ase koi kena K Thire pra ilzam lagaishe. BJP pra tai khan opor NIA aro CBI laga modot pra NDP aro NPF laga ulta kam kuria khan duri lobole bui khai ase bi koishe. Itu hi nohoi kena NDPP aro NPF laga duita MP pra bi CAA opor vote dalishe. Lok Sabha laga MP tai laga position bachai loishe, tai khan laga party laga faisla thakishe koi kena. Kintu NPF pra MP KG Kenye ke CAA opor vote kuria karone suspend kuri dishe. Kintu olop thaki kena NPF khan CAA ania sorkar BJP logot hath mila dikhi paishe. Eneka kam to kura to ekta political betrayal ase aro nijor laga ethics, religion aro faith opor bi dhoka di ase. Ekta saffron MP Nagaland pra elect kuria to Naga manu khan image opor final death blow ase, specially churches khan ke. Dimapur Police pra Tuesday te galatkar 11 June Mon Bahadur Chetri alias Tamchan Jamir ke kidnap kuria opor dhurishe. Chetri to Dimapur te Ahmed Hussain Road te thake aro kidnappers khan pra tai ke dhuri kena tai laga ama baba khan ke 1 lakh ransom mang kurishe. Kidnapping laga jankari pai kena Dimapur Police aro 5th Assam Rifles pra Padum Pukhuri laga jaga Block 5, Lane 4 te search operation rakhishe. Police pra suspect kuri kena SSDY NSCN Akato Chopi group laga Kilonser Benito Chopi laga ghor te judge kura samete victim ke rescue kurishe. Aro NSCN GPRN Akato Chopi laga nine military wing cadres aro civilian duita ke dhurishe. Dhurate 22 pistol, ekta 32 pistol aro magazines NSCN Akato Chopi group head laga chit thakishe. Eight mobile phones aro card bi dhurishe. Dhura manu khan to Isato Aye, Niputo Zimomi, Kakuka Zimomi, Kukalu Chishi, Vikeshe Ayemi, Hukato Chopi, Vika Chopi, Tokato Awomi, David Yeptomi, Lokro Lirina aro Awoto Awomi ase. Hadsa laga opor Dimapur East Police Station te case register kuri kena ase. India Meteorological Department pra duita nutun Agromet Automatic Weather Station Nagaland te banabole manzur kurishe. Etu pra Pradesh laga weather forecast infrastructure te thaka agriculture, disaster management aro aviation ke barawa dibo. Notun installation karone Monday te commissioning program Krishi Vigyan Kendra Lumami aro Krishi Vigyan Kendra Yisimyung te loishe. Agriculture Production Commissioner Y Kiketo Sema special guest thakishe. Program te Deputy Director General IMD NE Dr. KN Mohan, Nagaland University Vice Chancellor Professor Bardesi Lal aro Nagaland and Allied Department laga officials khan shamil thakishe. Dr. Mohan pra kotha pata homoi janaishe, IMD pra Agromet AWS ke sob district te install kuribole bhabna thakishe. Program te IMD scientist E Sunit Das pra demonstration dishe. Jal Jeevan Mission Har Ghar Jal Scheme pra Nagaland te khabole pani khan opor judge kuribole 12 testing lab khulai dishe. Jal Jeevan Mission Scheme ke 2019 te shuru kurishe aro itu sal pra loi kena ithia tak 2021 testing laboratories khuli di kena ase desh te. Itu mission karan Nagaland bi 12 testing laboratories paishe. Ekta state level te rakhishe, dosta lab district level te aro ekta mobile te rakhi kena ase. Itu Jal Jeevan Mission Scheme ulato sal 2014-2024 tak rural jaga khan sob ghor te khabole pani thik pra bhag kuribole paribo karan shuru kurishe koi kena Minister of State for Jal Shakti Prahlad Singh pra Rajya Sabha te kotha koishe. Itu scheme nimite itia desh te 2021 testing laboratories khulai dishe, 28 lab state level te rakhishe, 659 district level te, 1270 block aro sub level aro 64 mobile te. Desh laga North East Pradesh khan majote Arunachal Pradesh sobse bishi testing lab ase 112, Assam te 80, Meghalaya te 31, Mizoram 27, Tripura 21, Manipur 13, Nagaland 12 aro Sikkim te duita. Parliament laga duita house Tuesday te jua hapta Finance Minister Nirmala Sitharaman pra Union Budget present kura opor kotha kuribo koishe. Upper House te Rajya Sabha Business Advisory Committee pra budget te kotha kuribole nimite 11 ghonta dishe. Budget laga kotha kura piche te grants demand kura nimite voting kuribo aro budget opor sawal thaka khan hudibole samay dibo. Discussion to general scheme aro budget laga structure opor sabo koishe aro expenditure te dam uthabo na komti kuribo, itu te bi kotha bhag kuribo. Minister Prahlad Joshi pra janaishe Sitharaman February 11 te hi debate opor jawab dibo. February 8 laga rati 7:30 nishina te Ao Yimkhiung Baptist te ghor ekta pura pra juli jaishe. Ghor tu candle pra julishe koi kena jani paishe aro alak ghor te napuncha age te fire brigade pra ahi kena jui tu bujai dishe. Aro itia tak itu hadsa opor manu jokhom hua aro mura laga eku khobor khan nai. Pradesh te Monday din 71 notun COVID cases ulaishe. Dimapur te 38, Kohima te 38, Dimapur te 23, Mokokchung te choita, Wokha te duita, Mon aro Tuensang te ekta case. Pradesh te tally to itia 34,927 ase. 73 patients recover hui kena active case la to 691 te namishe. Pradesh te cumulative recoveries to 32,041 te ase. Jua 24 ghanta bhitor te tinta manu laga mot hui kena itia Pradesh te mot hua cases to 742 te uthishe. Mot hua cases to Kohima pra duita aro Dimapur pra ekta ase. 36th National Taekwondo Championship January 21 pra 23 tak rakha te Nagaland Police Sub Inspector Sutem Khemungyan pra black belt 64 to 71 kg category te hissa loi kena gold jitishe. National Taekwondo Championship ke Panjim, Goa te rakhishe. Sutem itia Police Training School te law instructor ase aro itu sal international level te hissa lobo. First of all, thank you to NLTV. Ami khan ke mane iman ami khan la achievement ami khan celebrate kura toh apni khan bi moi khan ke pungji na. Plus etu message toh whole Nagaland ke spread kuribole etu ami khan ke platform dia karne bishi thank you. Aro etu taekwondo journey toh hoile toh, for me, it's been 22 years since started practicing taekwondo. Etu 22 years hoise. To etu ek bar toh hoile toh life te etu break toh, moi national toh after 13 years jai ase. My last national was in 2009. It was held in Karnataka, Kakinada te thakise. I mean, Andhra Pradesh te thakise etu, Kakinada te. So even that time I got bronze, and before that, my first national was in 2007. It was held in West Bengal. Tate bi moi gold paisile. So during the both, etu duita toh nationals toh hoile etu time te moi college student thakise. So after moi police service join kura piche te ek bar alop gap hoi jaise. Taekwondo te iman national level khan te participate kuribole napare na. But this time, luckily, my younger brother, who is also a fourth degree black belt, he is a instructor plus a fighter. Itia presently tai Delhi te reside kure. To moi la, my youngest daughter, itia 2 months hoina ase. Tai ke log kuribole ahisile actually my younger brother hoile bi. Etu time te moi jun aro moi jun log pa toh hoile toh etu ekta motivation nishina. And presently moi police training school Chumukedima te ase, toh hoile toh moi la workload toh alop, etu age te toh hoile toh police station te thakise. Toh this time alop workload komti howa pra moi jun Myanmarese khan nijor laga jaga te military coup laga mamla ula pra desh chari kena Mizoram te ahi kena refugee hua opor Mizoram sorkar pra eneka Myanmar pra aha refugee khan laga census shuru kuribo koi kena Monday te janaise. Mizoram laga State Home Minister pra koise, Mizoram sorkar pra Myanmar nationals khan laga documents bhal pra maintain kuribo. Tai khan nimite census shuru kurise aro sorkar pra Myanmar national sob ke identity cards dibo koi kena janaise. Ek hapta bitor te 2000 refugees nishina Mizoram te gusa dikhi paise. Aro Mizoram laga jaga alag alag te 18,000 Myanmarese khan bui ase koi kena Home Minister pra janaise. Home Minister pra koise central government pra Myanmarese khan ke directly modot kuribole napare karan Mizoram government pra itia tak te rupees 80 lakh nishina bikaise Myanmar nationals khan ke modot kuribole nimite. To viewers, itu khobor khan loi kena round up news yate samapt kuri di ase. Dhanyabad sai thaka nimite aro good night.